Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, los yog ib tsoom npawg kwv tij sawv daws thiab. Hnub no kuv yuav los muab ib txoj uas sab sij huam los yog ib txoj xov xwm los kuj yog thiab, dab neeg los kuj yog thiab, rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem txuas mus ntxiv rau yav tom ntej no. Uas cov phooj ywg sawv daws, thaum nej tau mloog lawm, thov kom nej mloog mus kom kawg lub paus mus txog rau lub ntsis nej thiaj paub hais tias zaj sab sij huam los yog zaj xov xwm los yog zaj dab neeg no mus xaus zoo li cas thiab. Nyob rau ntawm txoj kev khaub lig uas ib txwm tej laus piv txoj lus hais tias kev khaub lig yuav tsis tshua, tau luag tau hmo ntuj. Yog li ntawd nyob rau ntawm ib txoj kev khaub lig uas muaj plaub txoj kev coj los sib tshuam, txawm muaj ib tug uas npawg, nws mus uas yos hav zoov los. Hmo ntawd yog hmo 15 uas qaib hli tas zog, tus npawg no los txog ntawm lub uas roob uas kev khaub lig ntawd, nws tseem pom ib tug dab tsi dawb paug nyob rau hauv lub plawv khaub lig hauv. Nws los ces nws tseem xav hais tias ntshe yog leej twg los yog tuaj sib tos xwb. Nws los txog, ua li cas tus uas dawb paug ntawd na, ib daim tiab uas tiab dawb uas dawb paug, ho saum lub taub hau mas dub nciab xwb, plaub hau txij nkaus puag nram duav, tsis paub hais tias lub ntsej muag zoo li cas, lub ntsej muag tig rau sab tod lawm. Tus npawg no los txog ntawd, ua li cas cua tuaj nrov vwg, ho txias zias xwb, ntsia ua cas pom ib tug dawb paug. Nws thiaj li tau saib saib tag, ntshe yuav tsis yog neeg, nws thiaj li hu ob los hais tias, leej twg, leej twg nyob ntawm koj? Tuaj teb tag hmo no tseem tuaj ua dab tsi ntawm koj? Tsis teb li, nws thiaj li tau xav lawm tias yuav tsum yog dab los yog poj ntxoog xwb. Nws thiaj li tau maj mam lug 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 sab tod los mus tsev lawm. Thaum los mus txog tsev, nws thiaj tau ntshai thiab uas muaj txoj kev ntshai tshaj plaws li. Nws thiaj tau los qhia nws cov niam tub hais tias nws tau pom zaj xwm txheej zoo li ntawd nyob rau ntawm txoj kev khaub lig. Yog li ntawd lawv kuj sib sib tham tas, lawv kuj tsis muaj dab tsi kuj pw lawm. Hmo ntawd txawm ua los ua npau suav rau tus phooj ywg no hais tias uas tus nus zoo siab uas tau ntsib koj mus hauj lwm los, tib si mas zoo caij zoo nyoog kuv tau tawm tuaj mus yos uas saib uas lub ntiaj teb no thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau ntsib koj, koj los thiaj tau pom kuv, es koj txhob xav li cas thiab koj kuj txhob ntshai kuv, kuv yog ib tug neeg dawb huv uas nyob rau hauv lub kwj ha hauv. Tib si mas kuv los mus rau saum thaj chaw uas kev khaub lig no yog ib lub roob uas cua hlob thiab txias kawg nkaus li. Kuv thiaj li tau los saib nuav yaj saib uas tej liaj tej teb. Yog li ntawd kuv yog ib tug tswv nyob rau hauv uas tus kwj ha hauv. Koj txhob ntshai kuv, tsuas yog wb sib phoom me me xwb. No ces tus phooj ywg ntawd hnov dheev los yog sawv tsees los thiaj li xav lawm hais tias, u, tus nag hmo kuv ntsib tej zaum yuav tsis yog poj ntxoog, yuav tsis yog dab, los kuj yog dab thiab, tej zaum kuj yog dab zaj los kuj paub tsis tau, los yog dab kwj deg kuj paub tsis tau. Vim nyob rau hauv lub roob khaub lig ntawd hauv qab hauv muaj ib tug kwj deg uas niam dej loj tsawv nyob rau hauv. Tus dej hauv kuj muaj ib co pas dej uas dub dub thiab tob thiab kuj tsis loj tsis dav thiab. Tiam sis mas tus dej hauv nws kuj muaj ntses muaj qav muaj pum tib si. Tus dej hauv txhawv thawm niaj thawm xyoo ua dej yog tus dej ntshiab ntshiab tas zog li. Mas ntseeg tau lawm hais tias tej zaum tus ntawd nws yog dab zaj los yog dab kwj deg kuj paub tsis tau thiab. Yog li ntawd tus phooj ywg no kuj sau tuaj li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas koj sau tuaj rau kuv thiab. Yog muaj lwm zaj no kuv mam muab tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Ua tsaug rau nej sawv daws uas tseem los koom kuv zaj uas sab sij huam los yog xov xwm no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov phooj ywg sawv daws thaum ntsib uas txoj kev khaub lig yuav tsis zoo taug hmo ntuj los yog yuav tsis zoo ncig hmo ntuj. Ua tsaug ntau ntau rau koj tus phooj ywg. Mam sib ntsib dua, sawv daws noj qab nyob zoo.